Les varans attendent les touristes sur la plage de Paralanda. Certains pans de cette côte rocailleuse et touffue sont infestés de queues noires aiguisées. Ombre du soleil sur le sable brûlant. Langue fourchue, écailles à chaussures qui sautent à la gorge des enfants. Ils se croyaient protégés des dangers de la mer parce qu'ils avaient bâti des châteaux de sable. Le grand lézard, moniteur de colonies de vacances, a la peau tendue comme un tambour. Ses dents sont des barbelés dont on fait des chapeaux pour cow-boys. C'est pourquoi ses excréments sont en grande partie blancs. Dans les terriers du Varan de sable, réseau de catacombes qui sont les veines de l'Australie, les eaux baignent dans une odeur de sucre pourri. Restent des bébés oubliés par les nonchalants. Bébés hommes, kangourous, et tous les immigrés que les gardes-côtes ont fait chavirer, ou qu'ils ont oubliés dans le désert. Bébés que le Varan a sucés, puis il les a vomis. Cadavres des bébés qui se dissolvent dans l'eau bleue. Leurs dépouilles se recouvrent de calcaire. La grande barrière de corail. Le Varan est un gros Autrichien, simplement caramélisé, presque crémé. Célibataire et méchant, il est surtout voleur d'une pierre à moudre dont on ignore le propriétaire, qui lui servit simplement, on le sait, à faire un gâteau aux graines d'amarante. Unique repas végétarien, qui par la suite lui suggéra l'infanticide. Saint-Georges est le patron des sauveurs de migrants. C'est le symbole de notre foi, qui écrase ce salopard, qui se nourrit de tous nos petits Jésus noirs et blancs. Saint-Georges a tué le dragon libyque. Saint-Georges a tué le gros Varan d'Afrique, grâce à un financement participatif.